die Frieden schafft, sei in uns uns zu erlösen. Bewahre uns Gott, behüte uns Gott, sei mit uns durch deinen Segen. Dein heiliger Geist, der Leben verheißt, sei um uns auf unseren Wegen. Dein heiliger Geist, der Leben verheißt, sei um uns auf unseren Wegen. Mir huelen Iech haut de Mëtteg mat op eng ganz besonnesch Plaz, op d'Girster Klaus. Mat de Wierder vum Girster Pilgerliedlein vum Pierre Schilling hu mir Iech begréisst. Mir wëllen dëst Joer de Krankendag ganz besonnesch op der Klaus markéieren. Mir sinn aus Covid-Grënn net sou vill zesummen zu Stroossen, dofir hu mir geduet, mir giffen op eng Plaz goen, wou joersiwwer ganz vill Leit komme bei d'Muttergottes fir ze bieden a Leed an an Nout, och elo a Covid-Zäiten. Virun 30 Joer, den eelefte Februar, huet de Poopst Jean-Paul den Zweeten de Krankendag an d'Liewe geruff. Dëst Joer huet de Poopst François hien ënnert den Titel vun der Barmhäerzegkeet gesat, Sidd barmhäerzeg, sou wéi äre Papp am Himmel barmhäerzeg ass, kréie mer herno am Lukasevangelium gesot. De Mëtteg wëlle mir Iech e Message ginn, e Message vun Eeschthuelen, vu Leed, vu Krankheet, ma mir wëllen Iech hei bei der Muttergottes vun der Hieselter Heck och e Message vun Hoffnung ginn. Herr, in den dunklen und schweren Stunden fällt es mir oft schwer zu glauben und zu beten. Ich habe Angst um meine Zukunft und ich bin in Sorge um meine Gesundheit. Aber ich weiß, auch jetzt bist du mir nahe. Du hältst deine schützende Hand über mich. Du bist der Heilende, der mich kennt und liebt. Bleibe bei mir und lass mich meine Krankheit geduldig annehmen. Begleite mich durch die kommenden Tage und Wochen. Gib mir Kraft und Ausdauer, wenn ich mutlos bin. Amen. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit sagte Jesus zu seinen Jüngern: Seid barmherzig, wie auch euer Vater barmherzig ist. Richtet nicht, dann werdet auch ihr nicht gerichtet werden. Verurteilt nicht, dann werdet auch ihr nicht verurteilt werden. Erlasst einander die Schuld, dann wird auch euch die Schuld erlassen werden. Gebt, dann wird auch euch gegeben werden. Ein gutes, volles, gehäuftes, überfließendes Maß wird man euch in den Schoß legen. Denn nach dem Maß, mit dem ihr messt, wird auch euch zugemessen werden. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Krankheet a Leiden kënnen eist Liewe scho richteg aus der Bunn geheien. Wann ee selwer krank ass oder wann een de Wee mat kranke Mënsche geet, da kann dat ganz schéi schwéier ginn. Déi lescht zwou Joer mam Coronavirus, déi waren net einfach. Op ville Momenter hu mir Angscht, Trauer bis hin zur Roserei gespuert. Mir hunn eist gewinntent Liewe vermësst, eist soziaalt Liewen. Déi krank an déi eeler Mënsche wäerten dat ganz besonnesch gespuert hunn. Haut sinn eis Gedanke bei all deenen, déi e léiwe Mënsch verluer hunn, bei deenen, déi eleng sinn, bei deene Familljen a Frënn, déi gelidden hunn, well se net konnte bei hir Leit goen. Eng Hand ze halen, eng Ëmaarmung, ee gutt Wuert, en zäertleche Gest, dat huet eng ganz nei Bedeitung kritt an dëser Zäit. Mäi besonnesche Gedanke gëllt awer haut alle Kranken, krank u Läif oder krank un der Séil, alle Mënschen, déi sech eleng fillen, alle Mënschen, déi op en Hoffnungszeeche waarden. Eis all, seet de Poopst François, sidd barmhäerzeg, sou wéi äre Papp barmhäerzeg ass. Wa mir déi Chance hunn, dass mir kënne barmhäerzeg sinn, wann een an Nout ass, dann hu mir tatsächlech Chance, well mir sinn op der Sonnesäit vum Liewen. Als Mënschen, als Chrëschte si mir doranner gefuerdert. Wat ass Barmhäerzegkeet? Hëllefen, oni opzereechnen, wat ech dovunner han. Do säin, wann ech gebraucht ginn, och wann ech keen Lost a keen Zäit han. Nolauschteren, wa ganz ënnerschiddlech Geféiler a Gedanken de Kranken an all Richtung roppen an heen oder si sech selwer net méi verstinn. Verséichen ze verstoen, och wann d'Gedanke vam Kranken net méi goud säin. Schinn Erënnerunge waakreg halen, fer Courage ze maachen. Trinnen dréchnen, Trauer eescht hollen, och wann et schwier feelt. D'Hand halen, wann ee keen Wierder méi fanne kann. Freed schénken, och wann d'Situatioun hoffnungslos scheint. Virun den Herrgott duerfe mir kommen, sou wéi mir säin, mat allem, wat mer am Häerz hon. Vertraue mer him is Aleies an. Loosse mer beden fir all krank a schwaach Mënschen a fir déi, déi sich eleng féilen. Stäerk si duerch is Gemeinschaft a gëff hinne Mout, fir no vir ze kucken. Herrgott, hier is. Herrgott, erhéier eis. Loosse mer biede fir all déi, déi Mënsche fleegen a fir si do sinn. Looss si grad an dëser Zäit vun zousätzlecher Belaaschtung duerch de Covid 19 net midd ginn an hirem Déngscht. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Loosse mer bede fir all déi, déi a schwiere Schicksalsschlag erdroe mussen, dass si genouch Realitéitssënn han, fir dat Schwiert ze packen an Aen ze behalen fir dat Schint vorm Leewen. Herrgott, hier is. Herrgott, erhéier eis. Prions pour les familles et les amis des malades et des personnes qui souffrent, qu'ils trouvent des mots qui soutiennent et qui consolent. Seigneur, écoute et prends pitié. Seigneur, écoute et prends pitié. Gott, ich danke dir für jeden Augenblick meines Lebens. Ich danke dir für jede gesunde Stunde, für jeden Tag. Ich danke dir für meine Angehörigen, für ihre Liebe und Treue. Ich danke dir für alle, die mir in Krankheit beistehen. Ich danke dir, Gott mein Vater, der du mir das Leben gegeben hast. Ich danke dir, Jesus Christus, der du mich in aller Not begleitest. Ich danke dir, Heiliger Geist, der mich in meinem Gottvertrauen stärkt. Gott, lass mich in dir geborgen sein, jetzt und in Ewigkeit. Amen. All Joer steet d'Krëppchen hei bis Liichtmëssdag. Beim Liicht vun der Krëppchen een Hoffnungsschimmer fir Iech mat dem Lidd Bewahre uns Gott, behüte uns Gott. Einsam steht am Bergeshange die Kapelle eng und alt. Glöcklein ruft mit hellem Klange weit hinüber Feld und Wald. Ave Maria, Ave Maria. Mutter Jesu, schau hernieder. Jungfrau immer da. Ave Maria, Ave Maria. Hör Maria unser Flehen, lindre Krankheit, Not und Leid. Du